You are the assistant director of FBI Cyber. I want to know where Hunter Biden's laptop is. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. It's the 10 crack commandments. Wow. 1, 2, 3, 4. Man can't tell me nothing about this code. On behalf of Amy, I'd like to thank the devil and all the dark lords who gave her this award, allowed her to feast on the flesh of the innocent. Can't tell me nothing about this crack, this weed, and my hustling niggas. Niggas on the corner, I ain't forget you niggas. My triple B niggas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. All hail the Dark Lord! 7, 8, 9. I've been in this game for years. It made me an animal. There's rules to this shit. I wrote me a manual, a step-by-step booklet for you to get your game on track. Not your wig pushed back. Rule number uno. Never let no one know how much dough you hold. Cause you know that try to breed jealousy, especially if that man fucked up. Get your ass stuck up. Good evening, godless sodomites. We're in Hollywood, the belly of the beast. Number 2, never let them know your next move. Don't you know bad boys move in silence and violence? Take it from your highness. I done squeeze mad clips at these cats for they bricks and chips. Number 3. We're here to honor achievement in that category. By giving you a golden idol to worship. Kneel before your God, Babylon! Number 3. Never trust nobody. Your mom's set that ass up, properly gassed up, hoodie the masked up. For that fast buck, she be laying in the bushes to light that ass up. Number 4, know you heard this before. Never get high on your own supply. Number 4. A estar salidos de lo que es la sintonía de la realidad, lo que nos dicen los colegios, lo que nos dicen nuestros papás, lo que nos dicen nuestras parejas, es lo que tomamos como realidad. Lastimosamente, la realidad es una para todos, así todos tengan un escotoma en la cabeza, que es una enfermedad con la que el alma le cuesta ver la realidad y solo ve lo que quiere ver. Con ustedes, una verdad incómoda. Así, una dinastía de usureros askenazis afincada en Alemania, como los Bauer, conocidos después como los Rothschild, se sitúan a finales del siglo XVIII como agentes de confianza de los principales príncipes de Europa. El prestamista Nathan Meyer Rothschild se muda a Londres para 10 años después convertirse en el dueño y señor del Banco de Inglaterra. Jacob Rothschild se instala después en París y hace esencialmente lo mismo con el Imperio francés. Al otro lado del Océano Atlántico se inicia una guerra con los independizados Estados Unidos de América, que culmina con la expansión del Imperio Rothschild bajo la forma de la fundación de la Reserva Federal Norteamericana. A finales del siglo XIX, el askenazi Theodor Herzl elabora las teorías que se iban a poner en práctica a través de las horrendas guerras y revoluciones que se inauguran con el siglo XX. Se trata del sionismo, el movimiento político que busca un regreso fraudulento a Palestina de un pueblo que jamás estuvo allí. Un año después de la fundación de la Reserva Federal, se declara la guerra que culminará en una institución internacionalista controlada por los sionistas. Sociedad de Naciones, actualizada después como ONU. Tras el colapso soviético y una teatral Guerra Fría, usada como pretexto para el desarrollo bélico-tecnológico más allá de las estrellas, vemos ya en pleno siglo XXI como dos entidades házaras, dos fuerzas hermanadas racial y espiritualmente, gobiernan el mundo en su totalidad bajo un régimen tiránico de control bancario y militar. Around the same time that John D. Rockefeller seized U.S. media, he also hijacked U.S. medicine. When it was discovered that drugs could be produced from petroleum, America's top oil mogul ordered his army of propagandists to invert reality accordingly. Medicines used for thousands of years were suddenly classified as alternative, while the new, petroleum-based, highly addictive, and patentable drugs
were declared the gold standard. After buying the German pharmaceutical company that manufactured chemicals of war for Adolf Hitler, Rockefeller leveraged his political influence by pressing Congress to declare natural healing modalities unscientific quackery. Rockefeller then took control of the American Medical Association and began offering massive grants to top medical schools under the mandate that only his approved curriculum be taught. Any mention of the healing powers of herbs, plants, and diet was erased from most medical textbooks. When evidence began to emerge that petroleum-based medicines were causing cancer, Mr. Rockefeller founded the American Cancer Society, through which he suppressed that information. John D. Rockefeller is duly credited as the founder of the pharmaceutical industry. This is not an indictment against doctors. More than anyone, they are under the stranglehold of the single largest lobbying power in Washington. Every year, the pharmaceutical industry spends at least twice the amount as big oil to influence laws, policies, and public perception. Thanks to Mr. Rockefeller, the architect of American monopolies, no industry has more power over our lives than Big Pharma. So I found a little book at the Library of Congress called The Drug Trust by a man named Morris Beall. And he was a Washington news reporter whose wife had had some minor ailment, and she went to the doctors, and she was so mistreated that it made her husband furious. And so he started looking at the medical profession, and he was appalled by what he found out. So he started studying the medical profession, and he wrote a little book about 20 pages long called The Drug Trust. And on the first page of this book, he said that he had found out that every drug manufacturer in the United States was controlled by John D. Rockefeller. And I thought, if this is the richest man in the world, and he has the greatest corporation in the world, what does he want to fool around with the medical profession for? Yeah. Because that wasn't a very highly paid profession in those days, but it was part of the control. And he saw new worlds to conquer, and he took over the entire medical profession in the United States. El Instituto Tavistock nace bajo el nombre de Clínica Tavistock en Londres en 1920. En un principio, las funciones de la clínica dependían del Departamento de Guerra Psicológica del Ejército Británico y centraban sus investigaciones en la evaluación del efecto traumático de los bombardeos sobre los veteranos de guerra británicos de la Primera Guerra Mundial. En 1947, la clínica Tavistock se convertiría en el Tavistock Institute of Human Relations gracias a la inversión privada de la Fundación Rockefeller. Así, Tavistock dejó de depender de un departamento estatal para convertirse en una organización autofinanciada que respondía ante la familia Rockefeller. Mientras tanto, en Tavistock se seguían desarrollando técnicas de control de masas y de lavado de cerebro que se enseñaban a futuros dirigentes mundiales para ser aplicadas desde puestos de enorme influencia internacional. El Instituto Tavistock ha desarrollado tal poder en Estados Unidos que nadie llega a sobresalir en ningún campo sin haber sido formado en ciencia comportamental en Tavistock o en alguna de sus filiales. Su papel en la creación del nuevo orden mundial es fundamental. La firma farmacológica suiza Sandoz AG desarrollaba la dietilamida de ácido lisérgico, o LSD, que inspiró la creación en 1953 del programa conocido como MK Ultra por parte de la CIA. La CIA creía que el LSD ofrecía la posibilidad de un acceso total a la mente del sujeto y que esto permitía borrar ciertos recuerdos y sustituirlos por información concreta. Escondidos en prestigiosas fundaciones, empresas y centros de investigación que respondían ante la Fundación Rockefeller, estos maestros de las marionetas de la política y de las finanzas se sirvieron de la cultura pop para promover la alienación con el objetivo de interrumpir el desarrollo social. Frederick Emery, uno de los científicos sociales más importantes de su generación y miembro de Tavistock, expuso: la televisión consiste en una señal constante de 50 fotogramas por segundo, cuyo efecto puede definirse en cierta forma como el equivalente tecnológico de un hipnotizador. La televisión es un medio poderoso para crear una opinión común y eliminar la individualidad. Admitimos lo que vemos en televisión como cierto porque está consensuado y lo asimilamos sin dudar. Y por supuesto, el área que más posibilidades ofrece es la publicidad, campo de cultivo para tendencias y necesidades creadas a partir de la nada por las grandes empresas. A todo este entramado de los mass media hay que sumar a grandes publicaciones como el Times y el Post, que son en realidad empresas del Bilderberg y el CFR. En ellas se marcan los temas y fijan los límites de lo políticamente correcto, lo que ha sido de gran ayuda a la hora de crear un clima de inestabilidad y preocupación global totalmente propicio para los planes del nuevo orden mundial. En Tavistock desarrollaron una teoría acerca de la turbulencia social, según la cual se puede ablandar a una población utilizando fenómenos en masa, como cortes en el suministro de energía,
hundimientos económicos y financieros o ataques terroristas. Es ahora cuando las investigaciones de Tavistock sobre el punto de ruptura tienen su fruto. Cuando se alcance ese punto de ruptura, cuando ya no se pueda más, entonces surgirá el nuevo orden mundial como la solución definitiva a todos nuestros problemas. En 1968, en la conferencia del Club Bilderberg en Mont-Tremblant, Quebec, Canadá, George Ball, director de Lehman Brothers y además de subsecretario de Estado para Asuntos Económicos de JFK y del presidente Lyndon Johnson, anunció un proyecto para construir lo que él llamó la empresa mundial S.A. Según Ball y los demás asistentes a la reunión del Club Bilderberg, los recursos de cualquier país no pertenecen a ese país, sino pertenecen a la empresa mundial S.A. dirigida por la élite financiera mundial. De modo que lo que se necesita es una nueva forma de gobierno que distribuya de manera más equitativa los recursos del mundo. Y decidieron que esa nueva forma de gobierno era la corporación. La idea sería que esta empresa mundial se convirtiera en el nuevo gobierno. BlackRock, Vanguard i State Street kontroliraju imovinu u vrijednosti višoj od 15 trilijuna dolara. Što je 15 trilijuna dolara? To je 3 puta više od godišnjeg proračuna Sjedinjenih Američkih Država za 2020. godinu, koji iznosi 4,8 trilijuna dolara i više od bruto nacionalnog dohotka Narodne Republike Kine. Ti fondovi imaju udjele u svim važnim farmaceutskim, medijskim, oružanim, transportnim tvrtkama i bankama, što u prijevodu znači da ne samo da su vlasnici, nego da uistinu posjeduju i cijelu svjetsku ekonomiju. Mogućnost dogovaranja i kontroliranja odluka država i političara čini ih moćnijima od jednog predsjednika ili premijera bilo koje države na svijetu. Činjenica da nam predstoji ogromna inflacija koja će najviše pogoditi nije ekonomska zakonitost, već nezasitna želja i pohlepa vlasnika tih fondova. Sve to ukazuje da iza cijele priče stoji svega par ili možda čak i samo jedna fizička osoba. Nalaze se u međusobnoj sprezi potaknute interesima megakapitala koji upravlja našim životima, a da mi o tome ništa i ne znamo. Najveći dioničari Pfizera, Moderna i Johnson & Johnson ponovno su naravno Vanguard i BlackRock. Sve kompanije koje su proizvele cjepiva za COVID-19 imaju većinski vlasnički udio upravo u vlasništvu Vanguarda i BlackRock. Svi kanali informiranja koje u suvremenom svijetu koristimo također polaze iz jednog mjesta. Google, YouTube, Facebook, New York Times, CNN, Fox News, s koje god strane gledali i kojim god svjetonazorima pripadali, vlasnička struktura je ista. Takozvani protivnici, lažni suparnici, vode se jednim te istim interesom. Na koje god da smo strani, novac ide u iste džepove. Koliko god mi bili podijeljeni, danas je potpuno jasno tko upravlja svijetom i donosi sve bitne odluke, od ratova pa sve do pandemija, a koje će se u bliskoj budućnosti, nažalost, sve brže izmjenjivati. El mismo Bloomberg llamó a BlackRock el cuarto brazo del gobierno, porque es la única entidad no gubernamental que tiene una estrecha relación con los bancos federales, llamados bancos centrales. BlackRock no solo presta dinero a los bancos federales, sino que también es su asesor principal y el desarrollador del sistema informático que utilizan los bancos federales. Docenas de empleados de BlackRock tenían altos cargos en la Casa Blanca durante la administración Bush y las administraciones de Obama y actualmente bajo Joe Biden. El director ejecutivo de BlackRock, Larry Fink, es recibido normalmente por muchos jefes de estados y políticos y es comprensiblemente el director ejecutivo de BlackRock, Larry Fink, es recibido normalmente por muchos jefes de estado y políticos y es entendible.
Él es la cara visible de la empresa que controla todo. Los informes de Oxfam y Bloomberg muestran que 1% de la población mundial colectivamente posee más dinero que el otro 99%. Solo señalar que muchas de estas familias pertenecen a linajes reales y son los fundadores de nuestro sistema bancario, las Naciones Unidas y todas las industrias del mundo. Estas familias nunca perdieron su poder, pero al incrementarse la población mundial, se vieron forzados a esconderse detrás de compañías de inversión como Vanguard, en la que los mayores accionistas son fondos privados y organizaciones sin fines de lucro de estas familias. Cerca del 90% de los medios internacionales son propiedad de 9 conglomerados: Viacom, CBS, Paramount, MTV, Comedy Central, Nickelodeon, Canal 5 de Inglaterra y Canal 10 de Australia. AT&T, que la casa matriz es Warner Brothers, HBO, Discovery Channel, CNN, Cartoon Network, TNT y muchas otras marcas conocidas. La todopoderosa compañía News Corp. Esta compañía es la dueña de la mayoría de los medios más reconocidos en el mundo, como diarios, revistas y canales de televisión de Estados Unidos, Inglaterra y Australia. News Corp está emparentada con Fox Corp, una de las empresas más poderosas de la Tierra. Después, Walt Disney, un conglomerado de dimensiones inimaginables. Otro conglomerado poderoso es Comcast. Esta es la matriz de NBC, DreamWorks, Universal, Sky Group, Focus Features, Xfinity y muchas otras marcas. Bertelsmann, el mayor accionista de la editorial más grande del mundo, Penguin Random House, y dueño y fundador de BMG Music. Algunos miembros de los medios usan sus plataformas para proporcionar sus propias mentiras y sus agendas para controlar exactamente lo que la gente piensa. Y esto es extremadamente peligroso para nuestra democracia. This is extremely dangerous to our democracy. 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 Nadie quiere ver, nadie quiere oír, nadie quiere hablar. Entonces, que la cámara hable. Y esto es el Foro Económico Mundial, la reunión anual que se celebra en Davos, Suiza, donde las élites del mundo se reúnen en sus aviones privados para reunirse, planificar el control total de la humanidad utilizando los medios de comunicación, la ciencia y la tecnología para remodelar las democracias y formar un gobierno global. Bueno, según las declaraciones del señor Klaus Schwab, que es el fundador y actual jefe del Foro Económico Mundial, parece percibir la democracia como un obstáculo para un mundo totalmente globalizado. De hecho, en un informe titulado Global Redesign, que fue publicado en el año 2010 por el Foro Económico Mundial, Klaus Schwab escribió que un mundo globalizado es mejor gestionado por una coalición autoseleccionada de corporaciones multinacionales, gobiernos, incluso a través del sistema de la ONU y organizaciones de la sociedad civil seleccionadas, OSCE. Los gobiernos ya no son los actores abrumadoramente dominantes en la escena mundial y que ha llegado el momento de un nuevo paradigma de gobernanza internacional de las partes interesadas. And I have to say, when I mention now names like Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. Mm-hmm. What we are very proud of now, the young generation, like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, that we penetrate the cabinet. First of all, it will definitely happen. I was talking about 6G earlier, which is around 2030. I would say that by then, definitely the smartphone as we know it today will not anymore be the usual kind of the most common interface. Wow. Many of these things will be built directly into our bodies. FDA approved the first electronic pill, if I can call it like that. So it is basically biological chip that it is in the tablet. And once you take the tablet and dissolves into your stomach, sends a signal that you took the tablet. So imagine the applications of that, compliance. The insurance companies to know that the medicines that patients should take, they do.
take them. We're definitely investing a huge amount to make sure that we're fighting misinformation. The first would be, from a policy standpoint, we would look at content that we would think about in terms of being violative of our policies. So if you look at COVID, for example, we came up with 10 different policies that we said would be violative. Like an example of that would be saying that COVID came from something other than a virus. So we do remove content based on those policies. We actually publish that in a transparency report. The second one would be really raising up authoritative information. So if you are dealing with a sensitive subject like news, health, science, we are going to make sure that what we're recommending is coming from a trusted, well-known publisher that can be reliable. We're developing, through technology, an ability for consumers to measure their own carbon footprint. What does that mean? That's where are they traveling? How are they traveling? What are they eating? What are they consuming on the platform? So, individual carbon footprint tracker. Stay tuned. We don't have it operational yet, but this is something that we're working on. De acuerdo con Schwab, nuestra vieja sociedad tiene que ser reemplazada por una nueva en la que los países perderían su soberanía en pos de un nuevo gobierno mundial en el cual la gente no tendría nada, trabajaría para el Estado y como contrapartida tendrían sus casas, planes de salud y cualquier otra necesidad básica cubierta. Schwab dice en su libro que nunca volveremos a la normalidad que conocimos. 1% of the world's population owned 44% of the wealth. And since the start of the pandemic, billionaires have increased theirs by more than 25%, whilst 150 million people fell back into extreme poverty. And with climate change set to dwarf the damage caused by the pandemic, the message from 2020 should be abundantly clear. Developing and owning a coronavirus vaccine has become a biotech arms race with political overtone. And in 2013, the NIH said gain-of-function research on coronavirus should be suspended. The National Institutes of Health had a moral and social and potentially legal reason to object to research. When the heat gets hot in 2014 and 15, what do? You offshore the research. You fund the Wuhan Institute of Virology to do the stuff that sounds like it's getting a little edgy with respect to its morality and legality, but do you do it straight way? No. You run the money through a series of cover organizations to make it look like you're funding a US operation, which then subcontracts with the Wuhan Institute of Virology. The US could say, China did it. China could say, the US did it. And the cool thing is, both of them are almost telling the truth. March 2003, panic grips Hong Kong as a deadly new virus sweeps through the city. In 2003, the Center for Disease Control saw the possibility of a gold strike. And that was the coronavirus outbreak that happened in Asia. They saw that a virus they knew could be easily manipulated was something that was very valuable. And in 2003, they sought to patent it. And they made sure that they controlled the proprietary rights to the disease, to the virus, and to its detection, and all of the measurement of it. We know that Anthony Fauci, that Ralph Baric, that the Center for Disease Control, and the laundry list of people who wanted to take credit for inventing coronavirus were at the hub of this story. From 2003 to 2018, they controlled 100% of the cash flow that built the empire around the industrial complex of coronavirus. While we know that the coronavirus manipulation started with Dr. Ralph Baric in 1999. The major characteristics of SARS, MERS, and SARS coronavirus 2, it's a good way for you... Ralph Baric is the researcher at the University of North Carolina, Chapel Hill, who's famous for his chimeric coronavirus research. In 2002, there was a recognition that the coronavirus was seen as an exploitable mechanism for both good and ill. On April the 25th, 2003, the U.S. Center for Disease Control filed a patent on the coronavirus transmitted to humans. Under 35 U.S. Code Section 101, nature is prohibited from being patented.
Either SARS coronavirus was manufactured, therefore making a patent on it legal, or it was natural, therefore making a patent on it illegal. If it was manufactured, it was a violation of biological and chemical weapons, treaties, and laws. If it was natural, filing a patent on it was illegal. In either outcome, both are illegal. In 2010, the Rockefeller Foundation released a 54-page document called Scenarios for the Future of Technology and International Development. Page 18 features the pandemic scenario, lockstep, a world of tighter top-down government control and authoritarian leadership, with limited innovation and growing citizen pushback. Tedros Ghebreyesus is the World Health Organization's first Director General that isn't a medical doctor. The appointment to the organization's highest position was controversial, given that in his previous role as Ethiopia's health minister, Tedros was accused of covering up 3 major health epidemics. Tedros is no stranger to controversy. As a former Minister of Health in Ethiopia, he has been accused of an alleged cover-up of 3 possible cholera epidemics. Prior to his appointment, Tedros was a high-ranking member of the Tigray People's Liberation Front, a brutal and corrupt political group responsible for crimes against humanity, including bombings, kidnappings, tortures, and killings. It was in 2017 formed by the World Economic Forum and the Gates Foundation. It produced a business plan. The business plan said that the next pandemic will be a business opportunity, and that CEPI's response to the business opportunity will be development of vaccines. Really sad when you see pharmaceutical industry and people interested in profit and maybe other things like population control actually injuring people on purpose to achieve their ends. And woe to them, because as long as I'm here alive in this world, they bring in vaccines here, I will hunt it down, analyze it, and tell the Kenyan people what it is. We are dealing with people who have the money, the power to pollute the entire human genome. 5 billion people have been injected so far on this planet. Half of them are women. 2.5 billion. Half of them will be women who are young enough to have children. There are 1.25 billion carriers of mutations in the egg cell line of their bodies. 1.25 million women who are capable of giving birth to children who carry something that has never been seen before in the human species, in the entire human genome. This is the magnitude of evil we are dealing with. Para Bill Gates, las vacunas son una variante estratégica de filantropía que alimenta sus numerosos negocios relacionados con las vacunas. Esto incluye el esfuerzo de Microsoft para controlar un proyecto mundial de vacunación, ID, lo que le permitiría el control dictatorial sobre la política sanitaria global. Según una investigación realizada por el gobierno indio, los investigadores financiados por Gates están acusados de profundas violaciones éticas, como presión a las niñas vulnerables de las aldeas, acoso a los padres, falsificación de declaraciones de consentimiento y, además, negarse a dar atención médica a las niñas enfermas y afectadas por la vacuna. Según la web del Foro Económico Mundial, la Fundación Gates es el mayor patrocinador de la Organización Mundial de la Salud. Por tanto, la Fundación Gates es una de las entidades más influyentes en todo lo que concierne a nuestra salud. La Fundación Gates también colabora con las grandes farmacéuticas, entre las que se encuentran Pfizer, AstraZeneca, Johnson & Johnson, BioNTech y Bayer. Y ya hemos visto quiénes son sus mayores accionistas. El sistema 5G es un sistema de armas dirigidas. En otras palabras, el gobierno mundial está diseminando armas de destrucción masiva en el ámbito civil. Y estas armas estarán en zonas públicas.
pulsando, irradiando sin parar. Y será solo una cuestión técnica para que alguien tenga la voluntad de pasar de la irradiación que no es letal a aquella que sí lo sea. La industria armamentística se regocija con esta arma. Saben perfectamente que el 5G es un arma y se están burlando de nosotros. Estoy diciendo que esto no será dentro de 5 años, sino que es ahora mismo. Necesitamos empoderarnos y dejar de utilizar las redes sociales para enviar chistes. Eso no nos va a ayudar en nada y mucho menos a salvar vidas. Debemos usar las redes para brindar información que salve vidas. What we're talking about now is like a second industrial revolution. But the product this time will not be textiles or machines or vehicles or even weapons. The product this time will be humans themselves. We are basically learning to produce bodies and minds. Bodies and minds are going to be, I think, the two main products of the next wave of all these changes. And if there is a gap between those that know to produce bodies and minds and those that do not, then this is far greater than anything we saw before in history. And this time, if you're not part of the revolution fast enough, then you probably become extinct. Again, I think that the biggest question maybe in economics and politics of the coming decades will be what to do with all these useless people. My best guess at present is a combination of drugs and computer games. And COVID is critical because this is what convinces people to accept, to legitimize total biometric surveillance. If we want to stop this epidemic, we need not just to monitor people, we need to monitor what's happening under their skin. What we have seen so far, it's corporations and governments collecting data about where we go, who we meet, what movies we watch. The next phase is the surveillance going under our skin. Previously, surveillance was mainly above the skin. Now it's going under the skin. Governments want to know not just where we go or who we meet. Above all, they want to know what is happening under our skin. What's our body temperature? What's our blood pressure? What is our medical condition? Now humans are developing even bigger powers than ever before. We are really acquiring divine powers of creation and destruction. We are really upgrading humans into gods. We are acquiring, for instance, the power to re-engineer life. Humans are now hackable animals. You know, the whole idea that humans have, you know, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will, that's over. I think it will be, it's coming quite soon. It will have immense benefits for humans, and it will also have a lot of dangers. Why would you say it would be beneficial? Because, for example, an AI doctor could, that say monitors, let's take the classical scenarios that people talk about, that you go around 24 hours a day with biometric sensors on or inside your body, and they constantly send information. So you monitored from, you are monitored. You're monitored all the time. The information goes to an AI doctor, maybe on your smartphone or whatever. So the promises are enormous. Also, the perils are enormous, and not just to the job market. So what happens to all the regular doctors? They lose their job. Depends. They can reinvent themselves and change what they do. Certainly, if most of what you do is just information comes in, you recognize a pattern, and you make a diagnosis. Yeah. This is something that AI will be much better than humans. After thousands of years, during which humans were the rulers of the world, authority and power will shift away from humans to computers, and most humans will become economically useless and politically powerless. Already today,
we are beginning to see the creation of a new class of humans, the useless class. Los judíos han sido abusados por este grupo que aparenta preocuparse por ellos una y otra vez. Por eso se llama esto sionismo Rothschild. Fue creado por ellos, sigue siendo controlado por ellos. Y fue creado como una sociedad secreta dentro de la red para contribuir de forma masiva en la manipulación y el control de nuestra sociedad global y a los países individuales, a cada país controlarlo. Es sionismo Rothschild. Antisionismo no es antisemitismo. El antisemitismo ni siquiera es lo que creemos, porque el sionismo no se trata de los judíos, incluso en su versión superficial. Es un sistema político, una filosofía política, y en su núcleo es una sociedad secreta, poniendo a sus agentes en posiciones de poder. Una de las pocas verdades que dijo Joe Biden, vicepresidente de los Estados Unidos, alguna vez fue que no tienes que ser judío para ser sionista. Por culpa de la propaganda relacionamos al sionismo con la gente judía, pero no es así. El sionismo y el judaísmo son diametralmente opuestos. El sionismo es crimen organizado del Estado. ¿Cuántas veces vemos esto en las noticias? Nunca. Fin del sionismo es igual paz. Israel deja de matar palestinos. Soy judío y quiero que paren. ¿Por qué nunca oímos de esto? Condenamos cualquier agresión a Irán por parte de los judíos. Yo creo que todos los judíos querían bombardear Irán. Eso es lo que dicen los medios. Otros judíos en contra del sionismo una y otra vez. Hay muchos judíos en contra del sionismo, en contra de la guerra contra Palestina e Irán. Los portavoces del sionismo no representan al mundo judío. La demonización proviene del sionismo Rothschild. La dinastía Rothschild creó Israel. Pagó para sacar a los primeros judíos de Europa y llevarlos a Israel después de la guerra. Pagó por la construcción de la Knesset, pagó por la construcción de la Suprema Corte. Todos sus símbolos Illuminati por todos lados y algunos de los que se han separado de la familia. Que Israel no es la tierra de los judíos, es el feudo de la dinastía Rothschild. Es un feudo de la dinastía Rothschild, que son judíos ellos. Creado por el sionismo Rothschild, que es una sociedad secreta. Lo que está pasando en Palestina y Gaza nunca había sido descrito tan precisamente. Gaza, el pedazo de tierra más poblado del planeta, no es más que un campo de concentración, irónicamente. Y todo el tiempo están demoliendo los hogares palestinos en zonas pobladas y dándosela a estos extremistas ladrones que creen que tienen el derecho. La zona verde es la tierra palestina en 1946 y podemos ver lo que ha ocurrido desde entonces. El último es del año 2000 y estamos en el 2010 y es mucho más pequeño que eso ahora. Y yo les digo a estos sionistas Rothschild, ni se te ocurra hablar de maldito racismo cuando tú estás detrás de todo esto. Between culture, religion, ethnicity, that most people don't fully understand. That is unique and, how can I say it? So strong with Jews worldwide. There is a, I mean, you know, I used to say early on when I was a kid, I'd say, when I was a young senator, I'd say, if I were a Jew, I'd be a Zionist. I am a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist. Let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan, in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, you know what, sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen. And that's great. Let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union. And guess what? They retreated. They lost billions of dollars, and it led to the collapse of the Soviet Union. So there's a very strong argument, which is, it wasn't a bad investment to end the Soviet Union, but let's be careful what we sow because we will harvest. So we then left Pakistan. We said, okay, fine, you deal with the stingers that we've left all over your country. You deal with the mines that are along the border. And by the way, we don't want to have anything to do with you. In fact, we're sanctioning you. So we stopped
dealing with the Pakistani military and That's right. They played a major role in overthrowing, what's his name? What's his name was Salvador Allende. Yeah, fine. Okay. He was democratically elected. Right, okay. Is that okay to overthrow a democratically elected government? Is it okay? It depends on what your national security interests are. All these things, this truth thing and all of that, they're nothing but propaganda, Mills. Do you really think I didn't know so. Are they all conning us, lying us? Yeah, Amnesty International? Amnesty International is right in the middle of it. What right have you, when I mean you, the CIA, the United States government, or any foreign power, what right do you have to do what you do in other countries? National security interests. But that's a divine right, isn't it? Because the people that you do it to have no say in this. Yeah, well, that's just tough. It is my opinion that you do not really understand the concept of banking. All the banks are broke. Bank Santander, Deutsche Bank, Royal Bank of Scotland, they're all broke. And why are they broke? It isn't an act of God. It isn't some sort of tsunami. They're broke because we have a system called fractional reserve banking, which means that banks can lend money that they don't actually have. It's a criminal scandal, and it's been going on for too long. To add to that problem, you have moral hazard, a very significant moral hazard from the political sphere. And most of the problem starts in politics and central banks, which are part of the same political system. We have counterfeiting, sometimes called quantitative easing, but counterfeiting by any other name. The artificial printing of money, which if any ordinary person did, they'd go to prison for a very long time. And yet governments and central banks do it all the time. Central banks repress the amount of interest that rates are, so we don't have the real cost of money. And yet we blame the real retail banks for manipulating LIBOR. The sheer effrontery of this is quite astonishing. It's central banks that manipulate interest rates, Commissioner. And plus, underneath all this, we talk loosely, in a rather cavalier fashion, do we not, about deposit guarantees. So when banks go broke through their own incompetence and chicanery, the taxpayer picks up the tab. It's theft from the taxpayer. And until we start sending bankers, and I include central bankers and politicians, to prison for this outrage, it will continue. De su propia e increíble crónica titulada Propaganda, descubrimos cómo el judío austríaco estadounidense Edward Bernays tomó las ideas de su famoso tío Sigmund Freud y las aplicó a la naciente ciencia de la persuasión de masas. La única diferencia radica en que, en lugar de usar estos principios para descubrir temas ocultos en el inconsciente humano, como lo hace la psicología freudiana, Bernays usó estas mismas ideas para disfrazar agendas y para crear ilusiones que engañan y distorsionan la realidad con fines mercantilistas. Este agrónomo de formación, pero periodista de profesión, fue el primero en explicarles a sus clientes que la gente no compra solo por necesidad, sino para satisfacer deseos inconscientes. Uno de los primeros encargos de Bernays fue ayudar a venderle la Primera Guerra Mundial al público estadounidense, con la idea de hacer que el mundo sea seguro para la democracia. Estableció relación entre la industria tabacalera y la Asociación Médica Norteamericana, relación que duró casi 50 años. Le demostraron a todos que los cigarrillos eran beneficiosos para la salud. El menticidio es un antiguo crimen contra la mente y el espíritu humano, pero modernizado. Es un sistema organizado de intervención psicológica y perversión judicial, a través de la cual una clase dominante puede imprimir sus propios pensamientos oportunistas en las mentes de aquellos que planean usar y destruir. Para cometer el delito de menticidio, se prepara a la población con la siembra del miedo a fin de colocarla en un estado de pánico. Con esta técnica, la siembra del miedo se escalona con periodos de calma y a cada periodo de calma le sigue la fabricación de un hechizo de miedo aún más intenso y el proceso sigue y sigue.
Después de un periodo de respiración, la gente todavía está perturbada por la experiencia previa. Mientras que el miedo prepara a la población para el menticidio, el uso de propaganda para difundir información errónea y promover la confusión ayuda a quebrar las mentes de las masas. La confusión aumenta la susceptibilidad del que cede a las ilusiones del totalitarismo. La lógica se puede enfrentar con la lógica, mientras que la ilógica no, porque confunde a quienes piensan con claridad. Nunca antes en la historia han existido medios tan efectivos para manipular a una sociedad hacia la psicosis del totalitarismo. Los teléfonos móviles, las redes sociales, la televisión, Internet, la propaganda y los algoritmos que censuran rápidamente el flujo de información no deseada permiten a los que están en el poder asaltar fácilmente las mentes de las masas. La más peligrosa de todas las epidemias psíquicas es sin duda la psicosis en masa. Es una epidemia de locura y ocurre cuando la gran parte de la sociedad pierde el contacto con la realidad y comienza a delirar. Jung estudió este fenómeno y escribió que los individuos que componen una sociedad infectada se vuelven moral y espiritualmente inferiores. 1. Fase de pánico. El individuo comienza a percibir las cosas de otra manera, teme por su vida, parece confundido y no sabe cómo explicar las cosas raras que están sucediendo. 2. Fase de percepción psicótica. El individuo logra juntar piezas, ideando una forma patológica de ver de la realidad que le permite explicar sus experiencias anormales. Esta percepción se denomina psicótica porque se basa en delirios y no en formas adaptativas sanas. En una sociedad totalitarista, la población se divide en dos grupos: los gobernantes y los gobernados, y ambos grupos sufren una transformación patológica. Mientras que el miedo prepara a la población para la mentira, el uso de la propaganda difunde desinformación y promueve la confusión con respecto a la fuente de las amenazas o la naturaleza de la crisis, ayudando a romper las mentes de las masas. Los medios de comunicación usados por el poder ofrecen información falsa, contradictoria o sin sentido, que lleva a un estado de confusión porque el individuo no puede abordarla de una manera racional y adaptativa, lo cual aumenta la susceptibilidad al miedo y la indignación. Ondas de terror. Se trata de etapas donde la tensión aumenta exponencialmente, seguidas de pequeños periodos de calma, lo que poco a poco va destruyendo la moral del individuo. En otras condiciones, el individuo no hubiera accedido a perder su libertad y sus derechos, pero aquí el poder ya logró el beneplácito de las masas, que le ruegan que les arrebate sus derechos para acabar con esa terrible amenaza. Un individuo solo y sin interacciones normales, con amigos, familiares y compañeros de trabajo, se vuelve mucho más susceptible a delirios. En primer lugar, se pierde el contacto con la fuerza correctiva del ejemplo positivo, algo que sucede en muchas otras especies de mamíferos. Y por otro lado, los seres humanos se condicionan más fácilmente a nuevos patrones de pensamiento y comportamiento cuando se encuentran aislados. Incómodo tener una máscara, ¿no? Incómodo no poder hablar. Incómodo que te esté filmando una cámara, el cual el lente bota tu información a otra dimensión. Incómodo es lo que ya no queremos mirar. It is by now rather more than a theory. 10 or 11 years ago, I stated to various scientists that the moon is not a piece of rock, but it is a plasma phenomena, cosmic plasma, and that this fact will eventually be confirmed. I made certain predictions which were already confirmed in 1958, and the situation now is coming close to a complete confirmation. What will be the result if you're proved to be correct in your theories? The result will be profound and decisive, because it will give proof that a complete reinvestigation of the laws of nature is necessary. Because if the moon is a plasma, no man will ever land on it. The soft landing attempts will all fail. That means that the mass of the moon is less, far less than is currently assumed. It's in a different state
of energy, and it has far less mass. That means there is no more explanation for the tides. If the moon, for example, had only a thousandth part of its current mass, then the tides would only be 2 inches high under conventional theories instead of sometimes 14 feet. And that means that if it is proved that the moon is a plasma, then all gravitational theories are out, and a new concept of the cosmos and of its laws has to be evolved. Aren't you being a bit adventurous, though, because you know that we're going to be able to test out your theories on the moon fairly soon? Well, not anymore. 11 years ago, of course, it was rather taking a risk. I was considered a lunatic, of course, but by now the evidence, accumulated evidence, is already so much in my favor that I'm not taking any risks anymore. On the contrary, there is scientific views expressed all over the world now that the moon seems to be of a quite different nature of what was assumed. But the Americans and Russians are thinking of landing men on it. Well, that will never happen. Not on the moon. On Mars, on Venus, on other planets, yes, but the moon is definitely, as I assert, a plasma. Isn't there a slight contradiction? You mentioned the moon and the tides, Mr. Foster, and at the earlier part of the interview you talked about the tides sweeping over the Earth. Well, there is no contradiction there, because once the moon is proven not to be a piece of rock, but something of far less mass, and the gravitational theories are out and discarded, new concepts have to be involved which will show that the lawfulness of nature in the cosmos is identical to that in a hydrogen atom or in atomic processes. And when this is understood and worked out in full, it will be found that the physical processes of the Earth are quite different in geophysics of what is present assumed, and that lawfully in certain periods, mostly during the ice ages, which occur every 200 million years, and there is a reason for that, the axis of the Earth suddenly tilts over. And when this happens, then you get the floods of the Bible, which were recorded before. The tides, the ordinary everyday tides, have an explanation, even if the moon had almost no mass at all, because they are field effects. They're induced by cosmic pressures which exist in the field of our solar system.